Azul, azul. Akka tettwalim jardin public-nni i d-izgan rrif centre de formation Terre d'Arachide. Yecbeḥ, wellah yecbeḥ. Qeɛdent akken yetlaqa. Nusa-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Ad neṭṭef ttṣawer cwiya. Amek i yella zik, amek i yeqqel tura. Ɣayat. Wellah ɣayat. Yecbeḥ mliḥ. Yezmer yiwen ad d-iruḥ. D acu kan, xuṣṣen cwiya imekwan n tɣimit. Llan kra, akka tettwalim dakini, meɛna drus, llan tlata neɣ rebɛa, ahat. Le reste yecbeḥ. Yella umkan dihin ad tturaren warrac imecṭaḥ. Le siège hata, yella yiwen, sin, wis tlata tahda. Hata, wis rebɛa dihina, wis xemsa, wis setta, setta. Setta le siège n tɣimit. Lɛali, yecbeḥ, vraiment. Ur neẓri ara tura mi wid wagi tɣelqen neɣ xaṭi, ad s-xedmen les horaires neɣ, axaṭer ttɛeddayen yimdanen dakini. Ata gezzmen akka syakini, ttalin, ttṣubbun. À la cité 5 Juillet. Ha. Vraiment formidable, hein. Leḥwayeǧ yettwaxedmen f temsal les jardins akini, apparemment, c'est bon. Dagi ulac ijeǧǧigen, mais kullec yelha. Yelha, voilà. Newwi-d kra n ttṣawṛ akini, ad tent-twalim. Amek yeqqel ujardin-nni i d-yezgan rrif Carrère d'Arachide, dihina c'est le siège de la commune, akka tettwalim. Dihina c'est le siège de la commune. U yesɛa l'éclairage. Même deg yiḍ, normalement ad yecɛel. Voilà. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Wacu i d-iruḥen? Tihina. Voilà.